1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Welcome ke Bumen. Kami jelajah ke Bumen ya. Tuh di sini mobilnya lumayan berani-berani banget kalau buat nyalip. Jadi teman-teman hati-hati ya. Kita udah mau jalan ke Tegal, kita udah muterin Banyumas sama Kebumen juga. Tadi lewat jalur kecilnya nggak gua record karena banyak nyasarnya gara-gara map. Jadi ini udah jalur utama ini. Udah arah Gombong. Rencananya kita memang bakal lewat Waduk Sempor ya. Di sini jalurnya belum ekstrim. Jalur ekstrim itu kalau udah agak ke depan, jalurnya baru ekstrim. Buat miring-miring cocok lah ya. Dari tadi ternyata mode foto men, bukan video. Ya Allah. Dari tadi gue ngoceh banyak banget. Miring-miring sampai nyaruk-nyaruk. Aduh. Nggak ke-record men jadinya. It's okay. Tetap kalem. Aduh. Alamnya men. Memang alam di sini indah banget men. Perbukitannya masih masuk, ngeri juga. Jalurnya emang bikin tegang di sini. Tetap waspada pokoknya ya. Tapi asli pemandangan di sini bagus banget. Aduh, aslinya gue nggak suka miring-miring. Tapi karena jalur yang gue lewatin dari kemarin buat miring-miring, jadi gue coba belajar miring-miring dikit ini. Tetap jangan ditiru ya kalau memang motor sendiri nggak support, apalagi ban motor nggak support, jangan ditiru. Karena untuk ban sendiri gue pakai soft depan belakang, depannya RC, belakang FDR ukuran 90-80. Jadi ukuran salah satu ukuran rekomen juga sih kalau buat miring-miring.
berani sih, karena ban dia juga ban hard sih, ban biasa. Jadi nggak rekomen buat miring-miring. Wow, aduh. Jalurnya mantul-mantul, men. Aduh. Jangan terlalu dekat. Waspada ya, kalau misalnya ada truk atau mobil yang di depan sepertinya berat nanjaknya, jaga jarak, jangan terlalu dekat. Minimal ada space buat menghindar kalau mobil yang di depan mundur. Imam suruh depan dulu. Depan, Mam. Jalurnya sampai sini nggak begitu halus. Bannya terbang-terbang, depan belakang terbang-terbangnya ini mah, gara-gara jalurnya, men. Aduh. Tuh, kalau Imam di depan susah kalau buat ngambil miring kanan kirinya, soalnya dia ngerem. Kalau gue di depan dia ketinggalan jauh banget. Wah, emang nggak boleh egois sih, harus tetap iniin ritmenya ya. Aduh, Allahu Akbar, kaget. Emang jalurnya tuh mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Rem ini paling ganti nih, rem belakangnya udah nggak begitu tebel. Misi-misi, Pak. Tuh kan, kalau gue di depan pasti Imam ketinggalan di belakang jauh. Suara gas rukanya loh, sangat mengagetkan.
Udah tahu gasruk tapi malah pengen dimiringin lagi. Enak banget gitu. Jago di jalanan begini doang jangan ditiru ya. Bukan jago sih, asal kebut. Kalau misal ada uang lebih, main di sirkuit. Jadi profesional ya. Kalau ini hanya cuman apa ya, seru-seruan aja sih, nggak yang terlalu kepengen miring-miring banget atau gimana. Menurut gua pribadi ya. Bendungan Kali Sapu. Mandiraja, Banjarnegara. Purbalingga, Mam. Kiri. Kita ke kiri. Soalnya kita mau ngarah ke Purbalingganya ini.